Nyob zoo, hnub no ces yuav mus pab ob tug me nyuam ntaus nplej lawm. Kuv cov ces twb tag lawm os, tab sis hnub no ces yuav mus pab tus tij laug lawv cov na, mus nrog lawv ntaus. Ib pliag mus txog nram chaw ntaus mam thaij rau peb saib saib zoo li cas na. Txog kiag lawm na, tam sim no mus txog kiag ntawm cov liaj lawm na. Txog ntawm qhov liaj uas hnub no kuv yuav mus nrog lawv ntaus lawm, thaij ib lwm rau peb saib. Tuaj pem roob pem tuaj, pos huab kawg tsis pom li os. Mus qhov no nrad na, mus saib pawg nplej nrad na. Liaj no ntau kawg thiab tab sis mas twb muab hlais ib co, cov nram qab nrad ces twb muab hlais ua ntej, twb ntaus ua ntej lawm. Cov pem toj no ces yog cov uas tseb tom qab xwb ces nws siav lig zog na ces tav no mam siav mam hlais tag na. Ces nag hmo ob tug me nyuam tuaj muab sau tag ces hnub no tuaj mus pab nkawd ntaus na. Pawg nplej loj kawg thiab na, tau ob pawg nkaus na. Pawg me me no ces yog yuav muab ua noob no thiaj li me zog, xaiv zoo ib qho me zog no no. Pawg loj loj nrad ces ntau noj xwb na. Tam no ces tus me nyuam tab tom, tus tub no tab tom dhos maiv no. Dhos tau ces peb yuav ntaus na. Ntaus kiag li no xwb na. Peb ntaus nplej ces peb ntaus li no xwb os. Cov nplej no phom phom ces kuj ntaus sai sai thiab xwb. Phom phom li no xwb ces tshij tsuag tsuag rau hauv xwb na ces yeej huv li lawm na. Yog cov tawv mas thiaj li ntaus qeeb xwb na, cov no phom phom xwb ces ntaus sai sai xwb. Thaum mas theem saum toj saum no na, twb muab hlais tag los ntaus ua ntej lawm thiab. No ces tshuav qhov hauv qab no, theem hauv qab no tshuav ib yam xwb, ces thiaj tau qhov no xwb na. Peb teb chaws no ces peb ntaus nplej li no xwb os. Neeg liaj neeg teb ces ua hauj lwm ces ua li no xwb na. Tau tsuag tsuag li no, kwv yees li hais tias ib pliag tav su xwb ces peb ntaus tag lawm na. Nplej phom xwb ces ntaus sai sai li thiab ces ib pliag nkaus xwb ces tag li lawm na. Sib ntsib dua na, cov peb los saib li no xwb os. Nyob zoo na.